Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, lukumang, nana sasa ba yo kormo we wato, anga de yong wang, wispode, anyung subsera na safe e karif kon archi en luku de prespatori, pika no apis water so de no, na taranga politik torepsa, verstaan en de sani, if you no ontzien nu de sani, dat rasma is porning, en dat no kan, wan na pufisti play na bakajari baka uso football play no broko bana verstaan en mis don ja sanga brarut Ya masar kamu pos mi bigi kabar ala desma odina trasi de diaspora de senamang de tana trasi we badu odi en natuurlijk we accident party bangi de sturu want ide wotak tora leksa masar kamu taki no na broko bana alekto we play duwe yo di baskoku imak jak alles en dat is alasannya teri referee no de bijna referee no de ja maar in een programma die zie de olegprijs uit sana de tori en zo maar zeggen asasande we yere no brother archi malu kumana na mi obigina nga wan ajer story ja tu neef be feti da wan de go ji karakter na biji omo ja da biji omo pichi den tak yere no na dagu yan dagu dat wan taki untu na wan ja da sawe kon du na mi o vechten uit ja je verstaan zo dan hoe meer kon na tori in wan ala bedrijf in ala pressie wan work op ya wan hiërarchie dat wan taki ya ba man di de talok tu abiji basi de is atrabasi ja die ego over de trabasi je verstaan toch ja ja nanga de work man je verstaan en abasi de go over de basi nanga de work man abasi dat die abwantu bevoegdheden ja sa makdu anga sa no makdu je verstaan dat te you take you besluiten ba dai kamel da biji basi tak disnami besluit maar no bohara biji basi kon ina besluit die want teki om persoonlijke redenen of wat voor reden ook je doet dat no kan wanneer dat we kar borokopana fisti play ja vijf natori ja helemaal let die op dat in principe abasi dat ja abiji basi ja je moest ik beslissing ja want eigenlijk zou mij doen no abiji basi dat ja tamai go na abiji omo ja eigenlijk amang ik crimineel schreef dat eigenlijk anomi na biji basi na biji basi terwijl you probleem you creëer you probleem dadi en die creëer je probleem dat zijn een groep sa you ede je verstaan want luku leksa omutaki na dagu nya dagu ja want de tuma dat beden nangaranga finga ja na wasking je verstaan da ineens di libi pori ja de wan har wan trauma ka ini dino sab noti dino saba bases fa yanga trauma be setu libi da fa hebu muida omu mustaka da dagu natuurlijk toch zo simpel ade want ik begrijp dat ook toe te abasi da abiji omos do ja da sasa nga musho tak mamigado abiji omo na bigi musho to amana nexinatori ne amana noti duinatori en samoro erginator disi ja da de mango pichi wa journalist fu kontrowe olita pa fire nanga wang pakbon so wan fakbon ja fu kon sani komek jogo ja da de man isap sa de man play jump of futu ja da yes koi fifa wan politik partij gona tra politik partij de takja partij omdat die go isa fame kar de maati andomang de maat na andomang je verstaan en de chisi taki me vraag me eigen af en als journalist die ik creëer een soort situatie voor afvallig moest go denken wat interessant want hij is een geleerde journalist
Mi wan aksen efa sabatori biji kau na ngak chin kau. Da kandano sabatori ma meo foteratori. Biji kau bes donder en bon e kau em chimo fo e yon garasi e nyang e de rustek. Chi kau e long a herwi long tu e rigeri. Es parte le dise dati. Yeah. Da langa a rigerta no mamora ko shwachi. Da pupo mor sens ching. Da biji kau da umo biji. Yeah. Yeah, first time. Dus op chinkau wan beji taki teri jerso in praxer tamara Yeah. bikayo kon biji tu. Mai fi formos alai kroiti no inogoro. Yes. Ano sator de brada. Sasande. Dus poris mane ano noti Nee. isabito. Yeah. Kon beji baka. 100% met de eens aan mij. So, de first time wan dan no te de sane gebeur. Dasma e vrede putakwe fusorfing atakwe na you doing. Ja. Isabito, Ja. desma e vrede of de go ando Ja. dat de ne wan taki dat de suku wan terasma tap de fesi tek terasma anu tap de fesi. Ja. Asandat umusko hop in a kondre dis nang asandati. I verstaan, want familia if mi wan teji wan sani pi borsu me teji. Integgen. Met- Integgen. Dat na waarheid. Ja. Dat na kriva libi. Maar de man die si e waka nga kriolin in de saka, e troe kriolin go in kri watara. Gadi. Ora watara. Ja. Maar dat ko archi sawan. Jaja uma etak. Ja. Daarom mi abon sanf metaki umus luku bunte we barsan ta podium of we barsan in social media tag de san dat no roko afarash tiko unu. Afarash dat wanta luku basan dat no dry baka kona unu. Omdat den dosi dat no mak na oso. Maar sa abiri de sa we hoorde so dosi dat na oso erom dat na unu abuse Paul dus no heersang chaotisch. Iedereen is beschermd. Tot 2025, want de regering ons doet de onderzoek tap de sansa, a regering dis doe, dat sumai anga, sumai survive. Is dat niet toch? Omdat, je doet bepaalde zaken, je moet denken. Je moet denken, wins je naar VP, wins je naar president, je moet denken. Snap je? Maar anyway, dat wilde ik even zeggen. Mijn tweede ding wat ik wil zeggen. Njuka samato, mi te yu wansani sabi saide u klachten die we gina ye piwi. Omdat herde chan dat na chan wa wanje we si ja e forum a coalitia. Une si no watra parte moro lek chan na chan wa parte di na coalitie. Omdat une durf elkaar abop ne. Une durf tak VP's refe fout ook toen aan bepaalde sani. Une durf. Isi fout di na buse barda pe jas nesi tek busis nesi disis nesi dat ito. Te chan abwa fees we si her groups nesi edi na fees we chan nito. Maar te abwa fees na bigi groups nesi edi na fees. Ik heb niet steken Chinees hoor. Nee, maar jullie me niet kwalijk. Maar na to, die me wel lekker uitcijpsa. Dus te chan abwa fees mineshi bigi groups nesi. Maar te VP abwa fees na VP. Ab des nesi na bigi groups nesi we si edi na de fees ala de fees to voor VP. Dat te we taki dat we wanji chan as schuld steeds. Is de fout na busi dat eergisteren maar. Ja na chan edisi. Suma ab en ha. Suma abiftaki over a busi unu. Suma musgi verkennen voor smago uroko in a busi. Daarom met de klachten voor je op dat masra gadone euroko zo. Masra gadone euroko zo schrijf in de Bijbel. De waarheid zal je vrijzetten. Maar tegen je dat gadone luka lefi. U probeer wel eens dat te nou toe en akuta pina inak unu buskondres ma. U tak ele tak na UVP e pina unu. Na UVP o e pina wis was stem je ma umu stegen sa edu fout. Umu stegen sa edu fout no kar chan nestis chan de tano chan ab de ministeri dape. Ano chan ab de ministeri dape. Mi ano fi happy ik ben een kan NPS'er. Mi na wan jaja NPS uma. Maar mi e lukusani altijd met egu me lukusan tapu een bredere plaatje. Her die chan disi chan dat na chan edu de sansang de ministerie of ABOP. Dat zijn jullie niet realistisch bezig. Uno de realist daarom masragado ne yepi de karif uno anga de barif uno. Omdat une durf futak na ko unu une pina uno. Une durf futak na VP une pina uno. Ude na busi SD we bar chan dat. Na chan e pina uno. Gado no luku uno matu uta katru da tru e yep uno.
De atru o yep unu, atru o zet je vrij. Go lees Bijbel alleen in de Bijbelboek. De waarheid zal je vrij zetten. Matthäus lea no yep you. Utaka tru me gado yep unanga de probleem fu uni na kodre yongu. Utaka tru me gado yep puri katibo nanga pina. Isabi to? Wees ulobu ko unu schrijf maar afai doen als verkeerd u op een taki. Jullie moeten praten. Maar une taki her plus elkaar en dan een channel weer kari. Waarmee zijn jullie bezig? Ga je niet zo te gaan tapu elibi? Zo te gaan tapu in you de no de. Hey, mi edanga unere. Funa so wanchaye wakato uno fe je pif de probleem voor unere. Want gado de euro kan gaan kroek toe. Gado euro correchtvaardig. Dus of we tang en leitak na chan mano chan ab de ministeri sa e drive we lonte tapu e kirunu. Yepi no konjunu. Dat nou wat we samen wan junu even. U take me in lobby's maar wan take me in lobby. I'm out. Ik heb weer een afspraak vandaag naar hier. Dik voet of me van Raya Wagi is de. Ga ik weer even eruit waar ja zaken moeten gedaan worden. You know, kans dan maar dan je focus naar de negativiteit. Zij gooi naar kondre dat je niet doet eigen zaak. Mijn zaken gaan ook voor. Ik ben een entrepreneur. Dat doe je nou van oma die staki. Dan ben je trabos kopete. Dat lugo ala de man die si. Als journalist, aan een vakbondsleider. Dan moet een beetje de tani. Mek de goeie na dungru camera. Dat de go takanga de geweten. Ik verstaan dat de stelde zich de gewetensvragen. Dat een beetje man dat in de camera o takanga de ko archa beetje man. En als je niet in de pas energie om iets goeds te doen. Als je iets kwaads wil doen, gaat die kwade gedachte jou vernietigen. Ga met deze gedachte weg. Een goede gedachte is gebruikt, je energie is gebruikt om het goede ding te doen. Maar als je kwaad gaat willen doen, gaat diezelfde energie kwaad laten doen. Maar die gaat jou zelf vermoorden. Neem het mee. Zo, dat doe je de tori disi. Dan denk ik dat je suma yesi, hajere, suma ap ai, ashi, to sa verstaan, want bakadei, unomwaka, ujisma porning, porisma neng, pusma mustek slak junu terwela no deso. Want porne no bung. Want sami sabi tak porne be suroto inwa oso. Mino sapsuma na ka suroto borok of cha porne ka doro. Ve porisma neng. En zo sma e mek gebruik en misbruik van sandati. Ve wake porisma neng. Isabi toch alsof je leven ervan afhangt. Ja. Zeker maar zeg kan bijvoorbeeld mi arki. Me harkatori ook toe en mi sabatori. De je dat bepaalde de manati, like zei dat kabi omu moest doen het dati. Ja. De amanatos dono dat we tak hier no. Mi no sab not fatori en mina engel. Ja, mina engel toch? Ja. Is er twee asana view. Na you tori. Na you probleem. Want like zei dat je nanga atrap man. Ja. Bepsa samen in wadoro. In wa feser seref. In wa apostolo tu. In wa apostolo de ma bepsa sama. sama. Mama samen. Alasan de bedu bedu sama. samen. Alasani. Dat nou ja wat het probleem. Dat ik wat bij om. Ja. Dat de bij om greep in nou. Dan afvolk. Sano sabi. Otaka biji omu schul. Juist. En daarom ik zei dat ik meka dame taki. Ja. Meka dame taki. En we hopen dat afvolk sa begreep wat we zien. Want je kan nou aan je story. Ja. Hij legt uit. Dat meka dame taki. Dus unu voor het programma die zie. We zorgen voor dat luku. Disep zijn akkoord. Na disep sa. Ja toch? En da en mama wasanete. Ja. Taki. You walosi bana. A you wan boromi finga. Ja. Isabi toch. Ja. No asmano ko pura bana ji na faya. Helemaal niet. A yung pura, you pota bana ina faya. Ayo toch? A yung pura. Natuurlijk. Isabi. Ja. En asan disi. Abas disi. Ja. Adwanga omes magbara. Isabi toch. Ja. Adwanga omes magbara. Odino wani fudusa wani. Daya takrusuma. Ja. Isabi toch. Ja. Maar eno wachara ne Nee. alek de bas toch. De bas die daar de work op. Ja. Da abas dat wan alas mam lobe. Juist. Die verstaan. Ja. Wie zei je do aan een corrigering? Natashi tak eye ko in me helft. Ja. Da was suku wan taras ma kote je na lekte konku. Ja. Yogo takatora wan presi. Da tego takatora wan presi.
je aba hoop. Dat je, ja, na lekte je komt. Ja. Maar one man sap one sani. De go taka wan principal ma uchi sen fiere. Cho, dus te wan konkra konko. Ja, toch. De gawas ma de go taka tori pe sap taka sma tori de konko. Ja. Uchi sen fiere. Oh, Maar je zegt na decatief dejen. dus dat is. Je verstaan. Dus dat is. Dat ben je lafaar. Ja, ja, ja. Ja, maar daar gaan we. Na lagisteri. Ja, ja. Na le katobe playa bala baka usot. Ja, toch. Dat de mai poti ko ina play tak jump te kamane chindi. Ja, toch. Dat ben ko bana. Bro, kom aan, ben blij. 60 euro. Ja, 6 euro, 6 euro tek. Maar ja, maar daar gaan we. Hier no. We takato disi. Maar trattori de tap ook toe. Moro belangrijk. Maar belangrijk, omdat usi regering disi Euroko. Ja. En we zijn asani voor Total Energy, toch? Ja. Zijn regering disi onder leiding voor Santoki. Santoki. City. En die begreep dat je op een gegeven moment die de man zit overeenkomst. Ja. Dat de man Total Energy naar een partner. Ja. Dat de man die medisch gedeelte van 13 miljoen Amerikaanse dollar. Ja. Amerikaanse dollar. Dan, ja, de minister. De minister legt uit dat hier een plan om Mickey. Een Ja. plan is city. Voor je de atoso. Academisch atoso. Ja. Naar Slaans Hospitaal. De Moluso moeder en kind project de Mo City. Ja. En ook toen natuurlijk is dat probleem naar apparatuur, toch? Ja. Dat dat de noodzakelijke apparatuur. Dat de moest. Daar moet zit ding op bakken. Dus je ziet, de regering die ziet, Euroko, toch? Maar ik go sap, maar dat denk ik go sap zakri. Ik go omdat die jere no bradaru. Ja, Te yen na kwa osop boroko. ja. Afi te ki mokro. Ina trope naki. Je nak maar. Je nak mara kam fadong. Ja, ja. Maar te meken baka. Ja. Dat je wen karachi fanodu. Schietlood. Ja, dat is- Waterpas. Ja, Ja, ambra. Ja, Alasani ya ja. fanodu. ja, ja. Fuseten kom baka. Ja. En a fondering. Uh-huh. Isabi toch. Nu Ja. kom je die een simpel voorbeeld. If je een klei grom. De wan mek fonderen je bouwen of zo. Ja, bif dik a klei puro. Ja, en zo zak het ook. Ja toch, want Ja. klei e waka. Ja, Dat je fonderen op pretty, je zo pretty. ja, ja. Je verstaan, je know, niet funa of zo. Dat je dik a klei puro. Dat je vullen op naar een klinksand. Ja, Dat je mek je fonderen. juist. Dat je zeker dat stabiel. En dat de regering is Dat hij doet. Dus nu hebben wij een stabiele basis. Juist. En daarom, hoe nu Osora vallen ook toe. Voor jaar de mas doen, Ja. ik denk maar Arcatodisi. Lobby Kondreman en Uma. We zijn samen door moeilijke tijden gegaan. Maar dankzij onze gezamenlijke inspanning hebben we al veel bereikt. De inflatie is gedaald van 61% naar 11%. De centrale bank staat weer sterk. Onze economie groeit weer van min 16% krimp naar 3,5% groei. De offers die we samen hebben gebracht, hebben deze vooruitgang mogelijk gemaakt. Samen vooruit, stap voor stap, naar een betere morgen. Bekijk wat deze vooruitgang voor jou betekent op www.gof.sr/feiten. Ja, nou Arki, Oluku Sademandu Afoyari, Masaragambo en natuurlijk de Maigodoro. Ja toch? De mijn godoro ja. En daarom Mickey, a belangrijk, a prespari, dat unden pijiwan. Ustaka de jongwan. Ja. En de jongwan moest kaka de yesi fu archi wan dem sabi. Mhm. Dat luku, die mitaka san fa klei grom. Dat wan taki, a regeren na fesi beskater alasani. Ja. De man no be man godoro, de no be man ji pak, niet is pakket, de no be man ji moro. Nee. Not no be de man tek biji lening. Ja. Pota konder na paimang en na regering is consorgu taka go in se na IMF Ja. na 1% rente te we you di scatter amoni wanti teka konder abaranga tui taktek fa dala Ja. isabi centrale bank be Froiswa Hendrikstraat Mhm. je verstaan Ja. na dat die be do Kan de mij En vergeten na- dat dat ja en na sasa ba yo kromo no be manga Hendrikstraat go by dala niet toch? Wat je dan? da ya ino de na exi Nee. ja no friends and family En buiten die leert daar para. Ja, En daar buiten para. daarbij.
Terwijl nu ik ga leader op dan bangi. Ik kan daar niet go bij. Ja toch, dat me bedoel toch? Zo gemakkelijk gaat het niet. Ja, zo werkt dat ding. Isabi toch? Mhm. Dat want dat je op een stabiele basis. Ja. Ator city. Isabi toch? Mhm. Ako stabiel. Ja. Isabi toch? In een jaren dat die mate op. Daarna 40 de Tamara mata tron 60 aan de sandati. Asan het behoort tot het verleden. Ja, en Je verstaat. daarom aan minister, president is hij. Het ook toe dat jaren nog meer takken alles maar. Ja. Want als er nou een probleem is, alles maar sabi en mi go naar de sma, want de minister, president is hij, go naar de studenten, Ja. universiteit. Als ik kaarden. Go takken aan in dat president. Ja. Go dat pe, go takken aan in dat jaren nog. Dis natori, if wat vragen, Hoe kan mag stel me de vragen? en if wat morgen zijn in kabinet dat pe, dan kan kom op papieren dat me, want mi kon ja eigenlijk architectuur probleem Ja. voor de jongeren. Ja. Die ook studeer afdalen en de jongeren moesten er konden komen ervaren. Ja, want dat de man dat die moest je puno. Ja. Dat kan de man je confis compact. Dat die, Die sabi dat de man setori. Ja. Dat na karasede. Nee. Dat was aan zou je praxen dat een bakje koffie, een Ja. bakje thee. ja, Die sabi toch. dus dat die, Uno go broko we de tak mo mi gada sa ne goina kondere. dus dat die, Nee. En wasan me tak tu. Me yere soma etaki. Yomo atrama be moro bung. Ja. Dam aksama tak. Fuse na atrama ama be prati paket. oh, Iya datama teji mo. oh, Mi tak o dama be ama tak dam no baf do not dam be chis paket dam de dam mi muslo ba manto. oh. Mano kon vooruit jara. Natuurlijk je nog op vooruit. Wat je niet doet, not die, mate is er tanga tiuren, mate, je weet je. Ja. Dat je 12 euro tegen het pakket. Ja. Dat ding. En bij de dien, regeren dat die. Op een gegeven moment, abam go lena sensi, voedja pakket. Fuji. Geef het volk brood en spelen. Ja, Dat dat hou je doen. ze zoet. Ja, Maar maar, ontwikkeling. maar regering die zegt dat meneer, je moet werken. En if je werkt, toch, je werkt in een bedrijf of een land die je werkt, dat UNO, de regering die zegt zorgen dat je nog belasting zijn en die schijf is schuifie. Ja, je hoort moro money ni saka. Natuurlijk, die kies wel opslag. Ja. Zoveel opslag je kies. Maar in Morocco, Ja. in dat onder de balkon, Nee. wat heb je nou doen niks? En de ma Mm. die daar also. Ja. Kadana wan worko ma wakadu wan chi worko. Ja. Chise ko krachtversterking. Ah, dat weet dat die. Isabi toch. Dat Dus dat want aki a president, a regering die se praxer you. Ja, Want a sapta ki e tai bere. ja, Maar tai die e tai bere, unom delek egoist. Nee. Dat me tai mi bere, madam ne fen not. Je fen wansani. Ja. Maar je tai bere die you nageslag. Ja. Je you gram ching. ja. Je you afok ching. Die Ja. dat je tai bere. Mhm. Isabi toch. Mhm. Want inwa also, wan mana wan pade. Mm. You ne worko di serf moro. Nee. Je worko di dep ching. Ku Ja. dep ching dat ko worko di dep ching. Ja. En so asane go moro fara. Ja, Ino kan redener na me de zonvloed. Isabi abdesma Ja. dat toch. ja, ja. Menya. Ja, tem de salu kupa do do. Nee. Dat no kan, Dat dat kan no niet. an wan bungsan toch. Dat zijn euro. Kondre ne bo op so. Nee. Kondre bouw op naar Senamang, Ja. die Euroko. Ja. En if je Euroko, natuurlijk heb je zo'n salaris. Ja. Daar zie je dat die zet ook toe voor manko uit. Je moet gaan budgetteren. Natuurlijk. En de regering is zorgen dat hier nog. Maar een beetje dat kwam tien dus zo. Nee, Ja. de regering schreef nou wat de mannen zijn man. Ja. Maar dat je nou als is dat je nog kan komen uit dus we lopen fasi, fikis moro, fikon eigenlijk wie kan dit doen. Ja, want eigenlijk sa regering is doel. Mm. A mekishi a werkelijkheid van Libi. Ja. Tak na disna Libi. Libi, ja. Stroom na disna prijs voor stroom. Ja. Water na disna prijs voor water. Ja. Telefoon na disna prijs, na daadwerkelijk prijs. Ja. De go make one calculatie, go vergelijk Jaso, go vergelijk Holland, Ja. go vergelijk Amerika, de je tak bijna je kant passeren. Natuurlijk, Isabita. natuurlijk. Zijn er nou een shit kondre. Maar ja, maar zeg gambo. We zien dat je abigimang draai dat wel. Ja, manama ap grond tapu to. Dus Ama wat abateng wabif tapu. ja. Manana sasa ba yokormo me barodi me tapu tanye datu be wan archi. Ma fos mi gwe ma wan. Taranga bos kopu pionu. Ja. Tak yere no. No make no once ma kondi 6 neji for all the young one and you like bigi one you abatak fu tak na nga young one. We so kosi ti de tak say sabi say no sabi.
in chabo wees ko soreng. Meka verstand dat hier no. Oh, draai long toe. 1 jari, 2 jari tasan go verkeerd. Da baka dati, na schreef sani samsa 2010, Ja. dat 2012, 2013, dat op beetje len money baka wanda de scattering. Ja. Want toen sap wansani, de katak sade wani over oil and gas. Maar de be wan seren 325 miljoen. De be wan seren, maar die na om een miljard investeringen ko na konde. Ja. En je ziet dat hij troe bronchik ba. Ja. Want ato se fen. Natuurlijk. Dus toch, sabu serefi. Uno make no one smak oju 60 neji. Want if you make you mati kor you, flow, maar if you kori serefi, i dede, i klari, i scatter, you na ni yente kapito. Je verstaan. En wansani, zij moest staan toe in op frikite nooit luka weer teranga, mapchi water je nati, je nat safi. Trusiane na grom pran wansani, maak je economisch weerbaar. Benut alle vierkante meter tap je grom. Met moeite, no lukuna sma, lukuna you serefi, en you gezin. Ja? Ik had dat mina wan jaja sartan, wan jaja sartan kuma. En mina na mazar tegnati gambo. Ja, masa gambo takik ba terus you anu go no grom en mi etaki sorgu dat you no trowe doti tap strati no dot you kondre sernam inom dot iprasi op tu want you terus anu pranwansani en if you doting dat is an no gro tu toch dus nogmaals no trowe doti tap strati hoor you kondre kri teka nak tapi bosu mina wansana man me yep a regering visi en alla regering se kom me yep ding fu or senang kri Betaku grantangi te wantralis baka. And I will feel alright. Saying, let's get together and feel alright. Whoa, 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 whoa. Let them all pass all this dirty remarks. One love. There is one question I'd really love to ask. One heart. Is there a place for the hopeless sinner who has hurt all mankind? Just save his soul, believe one love. What about a one heart? What about let's get together and feel alright? As it was in the beginning, one love. So shall it be in the end. One heart. Alright. Give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright. Let's get together and feel alright. Almost there. Let's get together to fight this holy Armageddon. One love. So when the man comes, there will be no doom. One soul. Have pity on those whose chances grow thin. There ain't no hiding place from the Father of creation. Yeah, yeah. One love. What about the one heart? What about the let's get together and feel alright? I'm fleeing to mankind. One love. One heart. Give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright. Let's get together and feel alright. Give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright. Get up, stand up,